Dus awe nos ta na aeropuerto di Bonaire, Aeropuerto Internacional di Bonaire aki nan, pa un momento special na unda cu studiantenan di Bonaire, bursarianan, ta bay rumbo pa Hulanda pa asina nan sigui nan estudio, sigui nan soño, pa mañan nan ta personanan studia cu nan diploma den nan man cu nan por bin back Bonaire. E intencion ta pa bin back Bonaire y sigui hiba nan pais pa dilanti. Awe un dia special. Bo ta wak aeropuerto completamente yen, mayornan, hobennan, pero tambe cerca di mi aki mi tin señor Coffee, cu ta eigenlijk e parti mas esencial unda cu lo mester duna akkoord pa nan por haya nan cen, pa asina nan por tin un bida di studiante na Hulanda y asina nan logra nan estudio tambe. Señor Coffee, awe un dia special pa diferente hoben di Bonaire, rumbo pa Hulanda. Mi ta kere Hulanda so na momentonan aki of otro islanan, bo ta splica mi aki rato. Pero conta nos un poco pa e preparacion cu a anda pa awe e muchanan aki ta subi un KLM y bay rumbo Hulanda. Bon, nos ta trahando cu un grupo of un instancia na Hulanda cu yama Turangulo. Esaki ta encarga cu e parti di guia di studiantenan pa e prome aña ora nan bay studia. Nan a haci e trabou mas grandi den e parti aki pasobra nos ta parti en berdad di parti cen, nos ta sòru pa e studiantenan haña e cen, pero nan a haña e opdracht pa nan por guia nos studiantenan y nan a sòru pa prepara e studiantenan na un manera corecto pa nan por subi avion awe y sigui nan estudio despues di awe na Hulanda. Nos ta papia aki di cuanto, un porcentahe, cuanto studiante ta bayendo for di Bonaire? Awe ta biaha un grupo di 35 studiante cu ta cay bou di guia, pero tambe nos tin algun studiante cu a opta pa bay riba nan mes, cu no a scoge pa bay cu e guia. E requisitonan ta halto pa por bay of ta cay den grupo di guia? No, e guia bo ta scoge apart, pasobra ta algo cu gobierno di Hulanda ta paga pa guia nos muchanan, pero tur studiante cu tin nacionalidad hulandes cu ta scoge pa haci un opleiding reconoci bou di ley hulandes, anto ja, si nan ta menos cu 30 aña, por haci peticion pa sigui studia na Hulanda. Awor cu nan e tipo di opleiding nan cu nan ta scoge, ta e necesidad cu pais tin of e ta habri? E ta habri. Nos ta opta pasobra wak, nos ta den desaroyo, nos sa nunca cu por ta den futuro nan lo tin mester di e profesion pa haci nan trabou miho of traha na Bonaire. Awor, e aña aki ta un aña diferente, unda cu mundo entero a pega riba COVID-19, pero pa bo evalua di aña anterior pa e aña aki, toch e acogida a bira menos of toch el a keda mesun? E ta zona straño, pero e no a bira menos, el a keda mesun cos. Studiantenan a opta pa sigui studia na Hulanda. Nos ta duna nan oportunidad, solamente tin e reglanan cu nan tin cu tene cuenta cu ne y esey ya, cada un ta consciente di esey. Cada school tin su reglanan, cada ciudad tin su reglanan y cada pais, y den e caso aki Hulanda, tin su reglanan. Ke men di esey tambe Turangulo a sòru pa prepara muchanan riba dje pa nan sa kico nan mester hasi pa tur cos cana bon. Ok, mi ta kere tambe prome cu e dia fecha di awe ta tin preparacion. Kico toch ta bo ultimo palabra na e hobennan aki cu a tuma e reto aki, mirando ta un financiamento tambe, dus e responsabilidad tambe ta grandi. Bo ultimo palabra pa nan y nan empuhe pa despues nan por subi avion. Pa mi e parti ay cu mi ta bisa cu nan tin nan un chance unico, un extra chance pasobra door di e COVID toch nan por sigui nan estudio, bay haal nan diploma y regresa na isla pa nan engrandece nos Bonaire. Danki, señor Coffee. Danki pa esaki informacion cu nos tin aki directamente for di Aeropuerto Internacional Bonaire, unda cu un dia special pa mayornan, pa hobennan cu ta bay sigui nan futuro na Hulanda. Nos por mira un airport completamente yen y cu nos ta desea tur studiantenan hopi hopi exito y cu nan por lucha pa loke ta trata nan estudio y por bolbe back Bonaire, pues esey ta intencion di inversion tambe cu Bonaire y Hulanda ta hasi pa nan por bolbe back Bonaire y asina aki hiba e pais Bonaire padilanti. For di airport di Bonaire, ami ta Farah Boekhout.